Ku bijanye n'umuziki, jewe sindi umukozi w'umuziki, mais ndi umujera w'umuziki, ndi umwe mu bakunzi b'umuziki, surtout umuziki ndundi. Nkaba ndi umumanager muri Dream Note. Dream Yego. Note ya ati. Umuririmbyi wese yumva yuko ashoboye, turamwakira muri Dream Note. Imiryango iruguruye. Imiryango iruguruye. Imiryango iri ouvert. Imiryango iri ouvert. Ntihagire umuntu azohirahira ngo araje muri Dream Note Azanye kubera yumvise ngo nagafaranga. Oya, ibikorwa, dushira ibikorwa imbere, malgré yuko kanoti tutikoroga. Kuzuye. Kanoti karahari. Baranavyibonera. Ego. Donc ku bijanye na Makimero n'umuryango, ni mu frère. Ni family. Donc ni family. Ya, what's up bantu bacu, baniga bacu? Ya, ntimuri abaniga, muri abantu bacu, ko muri abantu b'umutima, muri abantu batahura, kandi muri abantu bashaka iterambere nk'uko natwe dushaka iterambere mu muziki ndundi. Nta kindi kitubesheje atari kugwana, turwanira uyu muziki, nta kindi. Ya, iyi ni Flip GTV, Flip GTV televiziyo yaje ije kuzamura umuziki ndundi, aho umuziki ndundi iboneka neza yuko wari wararyamye, ariko bivanye n'inguvu zanje n'inguvu zawe, bivanye n'inguvu z'umurundi uwo ari we wese, Flip GTV iragufasha neza kugira dushike kuri za ndoto zacu, kuri bimwe twamye twifuza nk'indoto twamye twifuza, tubibemwo kugira twese tujabuke. Uyu munsi rero nabateguriye umuntu nyene manager sana kabisa, akaba ari manager w'umuririmbyi aza kubabwira wenyene. Bandanye udukurikirana, mu kanya ndaje ndamubahe, ndabereke manager, uyo mu manager ya. Ya, nkuko twabemereye, manager twamutoye. Ya, manager, vipi manager? Turashima. Meze neza? Ego, ndashima. Bo uyu munsi twabagendeye mu rugo aho musanzwe mutuye, aho mwashikiye. Turazi neza yuko muri abantu bama aller-retour nyine, twabaserutse ko twari dusanzwe tubamenyereye twebwe, naho mwebwe mutari mutuzi, ariko iyi ni Flip GTV yaje kubagendera kugira tuyage ku bintu bimwe na biriya bijanye n'umuziki, ko ndazi nta kindi kintu musanzwe mukora atari umuziki. Ku bijanye n'umuziki, jewe sindi umukozi w'umuziki, mais ndi umujera w'umuziki, ndi umwe mu bakunzi b'umuziki, surtout umuziki ndundi. Nkaba ndi umumanager muri Dream Note. Dream Yego. Note ya ati ni umumanager muri Dream Note. Dream Note twaba tuyizimwo muririmbyi Mark Mero. Bikaba byatanguye kugaragara neza yuko Dream Note yavyutse, sinzi ko yavyutse canke yari yaryamye canke yavutse. Dream Note akaba ari indirimbo akari mugwi twumvise mu ndirimbo mwari he ya Mark Mero, akaba ari umuririmbyi tuzi neza yuko ari manager wawe. Reka tumanze tugukeze manager, yuko tuguhe n'ikaze kandi mu gihugu cacu c'amavukiro. Bigaragara neza yuko uboneka neza yuko uri umuntu utaje uva ngaha hafi. Mwaje muva mu kihe gihugu manager, kugira n'abariko badukurikirana bamenye manager wa Mark Mero igihugu asanzwe yakoreramo imirimo ya buri munsi, naho Uburundi ari igihugu c'amavukiro? Mu bisanzwe jewe mva ruguru, aho mwitwa ruguru. Jewe mva ikarusi, mugabo muri iki gihe nkaba muri iyi minsi, muri iyi myaka, nkaba ntaherereye muri iki gihugu c'u Burundi. Mba mu mahanga, mugabo murabizi aho umuntu yataye uruzogi ntiyigera kwibagira. Ubwo muri iyi myaka nkaba ndi ngaha mu Burundi. Dutera dusubira mu Burundi aho twataye uruzogi. Niho muri iyi minsi maze iminsi mba. Sawa. Yego. Manager wa Dream Note akaba ari manager kandi wa Mark Mero, umuririmbyi Mark Mero yamenyekanye mu ndirimbo zitangiye zitandukanye n'abaririmbyi bo ngaho iwacu ba Double J. Afite indirimbo na Double J, afite indirimbo na MB Data yakunzwe rwose gushika ubu, atari indirimbo umuntu wese akubwira ko ari indirimbo itazopfa. Manager wa Dream Note na Mark Mero, amazina yo y'ukuri, abazina abavyeyi bamwise ngo iki? Umuririmbyi wanje Makimero. Oya, manager wa Mark Mero, amazina yiwe y'ukuri. Mu mazina mama yanyise jewe banyitwa Amrani. Amran. Banyitwa Amrani, benshi bakanyitwa Oweni, betwa no Freeway. Niyo mazina yanje, mugabo izina ry'ikirundi mama yampaye banyitwa Amrani. Amran. Ni izina ry'icarabu, Amrani. Amran, abavyeyi bo baba bafise akabira k'icarabu canke n'ubuguruguru nyene bw'abavyeyi bavuze ati Si ubuguruguru busanzwe, twe dusanzwe turi abamezirima, nico gituma dufise. amazina y'ikimizima. Na Mac Miller no mu mizima. Na Mac Miller mu mizima. None burya mu idini y'ikimizima umuziki uremewe? Umengo umuziki ntiwemewe mu bisanzwe mu idini y'ikisilamu, ko na je nari papa yari shehe. Oya, ivyo sinibaza yuko mfisemo ubushobozi bwo kugira ngo ninjire à profondeur kugira ndabahe signification y'ivyo ubumizima bugwemera nubwo bitemera. Aho ndibaza kabisa ukeneye kumenya bijya na biriya, urashobora kwegera umusheha akagucira ku mayange. Jewe kabisa aho nta bushobozi mfise kugira ngo ndagucire ku mayange ku bijanye. Ati rero wowe about y'umuziki, ibindi ntibakubaza. Bigaragara neza yuko manager ariwe Amran, manager wa Mac Miller, bigaragara neza yuko umengo hari ibintu utabushaka kuvangatiranya, ariko ivyo ntaco bitwaye. Reka tuyage ku catuzanye c'umuziki. Twarabonye indirimbo Mwarihe ya Mac Miller yarasohotse, akaba ari indirimbo yakiriwe neza ngaha mu gihugu cacu, ariko ntituzi hiyo kuko yaririmbyemo ururimi rw'Ikirundi. Ni Kirundi kabisa, Kirundi kweri kandi c'indani. Eske mu bihugu, muri biriya bihugu baratahura urwo rurimi neza ku buryo indirimbo yakigwa neza nk'ino, kuko bayitahura neza? Bivanye na experience ndabifisemwo nk'umuntu abaye muri biriya bihugu imyaka myinshi cyane, si ukuvuga yuko batahura. Burya umukunzi w'ikintu si lazima, situ ibintu by'imiziki, si lazima yumve ibyo uriko uraririmba. Oya, no ngaha mu Burundi harimwo benshi bo barabaririmbyi baririmba mbwa tutumva, baririmba Ikirundi tudashobora kumva ibyo bavuga. Burya umuziki abantu benshi bumviza ujya mu diho. Melody. Bumviriza melody, ntibumviriza ngo ariko aravuga iki. Nico gituma muri bijya bihugu tubamwo abantu benshi barumviriza ziriya ndirimbo za Mac Miller, baririmba indirimbo z'abaririmbyi. Si benshi mugabo abaririmbyi bo muri Dream Note, si ukuvuga yuko bumva ivyo bariko baravuga, mugabo baratahura umudiho, bakavuga ati aka kantu kava muri kiriya gihugu. Niyo message burya, message yego. None manager, muri Dream Note hari abaririmbyi bangahe? Twe tuzi Mac Miller wenyine, kuko niwe mwaje muzanaye. Je bwa mbere ndakubona, nakubonye uzananye na Mac Miller aha mu gihugu cy'u Burundi. Aho hari ikibazo nagira ndakubaza, ariko ndagishika ko tuko warinze umakanya, ndaza uraza kukampereza ndakubaze. Muri Dream Note burya hari abaririmbyi bangahe, ko tuzi Mac Miller gusa? Ku bijanye na label ya Dream Note, sino revera ico kibazo, sinokivugira ngaho nyene. Mushaka muze mudutumire mu minsi izoza, mu minsi nshobora kuba nkiri ngaha muri iki gihugu, kugira peut-être ndabacire ku mayange ku bijanye n'abaririmbyi tuba dufise muri Dream Note. Mugabo si benshi kandi si na bake. Bariyo abandi. Ego. Ariko bariyo abandi, n'akabanga. bariyo n'akabanga, kuba ntiturabashira ahabona. Mugabo barahari, ego. Ati rero abaririmbyi banyu ntimuzobashira ahabona nk'abana ba padiri. Bakunzi ba Flip TV, murumva neza yuko hari ibintu byinshi muri Dream Note vyinyegejemwo. Ndazi Dream Note ntirafatisha cyane nkuko tuba tuyiteze, ko tubona ari groupe vraiment ihagaze bwuma, ari clip, ari groupe isohora amavideo ari ku mwanya, kandi ubona ko hari amavideo vraiment yakonsomye ico bita uburyo, cash. Manager, reka tukubaze ikindi kibazo. Bon, ubu haraje umuririmbyi uzi neza yuko bo ntawuzi mu ncamake, ariko arakuririmbiye icyo bita a cappella, kuko urazi umurimyi agendana isuka, umufundi agendana inivo, ndazi urabizi. Umuririmbyi rero aza agendanye agahogo kiwe, arakuririmbiye, urumvise neza ko umuririmbyi afise ingabiro no kuririmba. Ni igiki womufasha nkawe manager wa Dream Note? Kuko ntituzi cakuzanye nga mu Burundi, ko Mac Miller nimwazananye. Ni igiki rero womufasha kuri uno mwanya, ko waje ngaha mu Burundi, ugira ko unatubwira n'icakuzanye ngaha mu Burundi? Ku bisanzwe murazi yuko mu Burundi dusanzwe dufise famille, turafise famille, turafise abagenzi. Mugabo jewe nka manager wa Dream Note, message notanga nico no kwipfuza ku mugwi wanje, kuri label yanje n'abaririmbyi banje, nuko dufise umutima wo gufasha. Uwo mutima wo gufasha nawo si uwundi, nuko dupanga. Kwanza nohera kuvuga yuko muri Dream Note imiryango iruguruye. Imiryango iruguruye. Imiryango iri ouvert. Imiryango iri ouvert ku muntu wese hano mu Burundi, si no mu Burundi gusa, no mu biri bihugu biri ku Ku mbibe z'Uburundi. Umuririmbyi wese yumva yuko ashoboye, turamwakira. Na kare mu minsi ndi hano nabivuze byinshi ku masite atandukanye, ndakeneye abaririmbyi, turacakeneye abaririmbyi. Urakeneye abaririmbyi. Turakeneye abaririmbyi. Tema. Si recrutement isanzwe, Ni nuko invitation. Ni invitation, mugabo kubashoboye. Ku bashoboye. Uzi yuko uzi kuririmba hano mu Burundi, Ufise ingabirano. ufise iyo ngabirano yo kuririmba, contacte aba ba manager ba Flip GTV, ubabwira ati nabonye avuga yuko abashoboye bose bashobora kubahamagara, tubakorera akazi. Tubaciye inzira. Uraba wumva birengwe niyo barigwa, imiryango iruguruye ku baririmbyi bose bafite ingabirano muri Dream Note. Reka tubaze, tuje neza neza muri Dream Note. Dream Note, harimo ijambo inoti. Abarundi twaba tubazi neza ku inoti ntibajebajeba, ntibarihusha. None uyu muririmbyi yobona iryo zina Dream Note ni dream, uracumva icyo kintu, n'utiza arumva dream yuko ari umengo ni nyene nakagwi, numugwi nyene umengo urakomeye, inoti. Aciye aza ati narabonye invitation yarerekana jenze, akacaza yariye utuntu nyene tumugorora ijwi, ukazumva ngo arakuririmbiye akajwi kagororotse kubera yabonye Dream Note, ati reka nje kuyora zirya note. Uyu muririmbyi burya yoronka ikibanza neza muri Dream Note? Ku bisanzwe, reka ndabisubiremwo, iyo chance twoyitanga, mugabo reka nemvite abakunzi bose ba Dream Note, aba no bivuga yuko abakunzi b'umuziki ndundi, ntihagire umuntu azohirahira ngo araje muri Dream Note kubera Azanye yumvise ngo nagafaranga. Oya, ibikorwa, dushira ibikorwa imbere, malgré yuko kanoti tutikoroga. Kuzuye. Kanoti karahari. Baranabyibonera. Ego. Ego, uratubwiye neza yuko mutivuruga ku kanoti. Kanoti ari sawa, kuko najeje nyene nahabutse, nabonye ni ibintu mitahe, nahora niyemera, ariko nasanze n'uwundusha kabisa. Ati rero muri Dream Note imiryango iri ouvert, umuririmbyi wese afise ingabirano naze. Mwemvite abantu nka Primusic, ni Primusic canke ni groupe nyene ishaka guteza imbere abandi baririmbyi? Ku by'ukuri twebwe Hoza nk'abaririmbyi nka 10 direct bo kwinjira nta ngorane? Oya, twe turashima kubera Imana yadufashije, turagera aho tuvuga ati turashobora gufasha ku byo dushoboye, yego, ku byo dushoboye. Mugabo habonetse abo baririmbyi 10, tukaba twofashamwo batanu, Camushira ku rutaro. abo batanu bandi naho baba bashoboye, ntitwobata nk'uko twota n'importe qui, oya. Twobagumiza ku murongo, tukabafasha mu buryo dushoboye, mugabo ntitwoca tubashira hasi, yego, kubera uburyo burahari. Uburyo burahari. Sawa, barakumvise neza ko uburyo buhari muri Dream Note, atangorane. Macmero, reka tugaruke ku kibazo cya Macmero, kuko niwe muririmbyi bari karagaragara, kandi twiteze ko byinshi Macmero muri uyu muziki ndundi, kuko yatwemereye byinshi igihe hari ino neza neza. Yaravuze yuko agiye kwatsa umuriro, abamuzi Macmero bagiye kumumenya ukundi, ko agiye kudutangaza cyane, akaba yabitanguye muri iyi ndirimbo Mwarihe, akaba ari indirimbo ifatiye cyane ku mudiho, bikagaragara neza yuko Dream Note iraba umudiho, amajambo ushake ubu uri kuvuga ibintu byo kumesa, byo gukoropa, ariko umudiho ari sawa, ni bon. Ico nawo giharira, kuko n'amajambo manager wenyine wa Dream Note yatwibwiriye. Macmero mu kumurekwita mwamuronse yabatse izina, canke Macmero mwamutanguye akiri umwana muto cyane mu muziki? Donc ku bijanye na Makimero n'umuryango, ni mu frère. Ni family. Donc ni family. Ni naco gituma navuga ati uyu tuzogwanako, nzomuguma inyuma, nzomufasha mu byo nshoboye, tuzofashanya, tuzokora, dusanzwe turi n'abakozi. Ku macayange ni famille, ni famille, akaba n'umuririmbyi wanje. None manager, burya ubu ntubona yuko neza icyo kintu kizova kibateranya, gukoresha umuntu wo muri famille, zava gusesaguza, canke usange ari ibintu ariko aranegirije, avuga ati nta gashavu, nta rwango, ko ni famille? Noneho ko icyo kintu kizova kibateranya, kuko hagiyemo ibintu by'umuryango. Bivanye n'indero twahawe n'indero yahawe, ikintu kijanye n'amahera. Sinibaza yuko co duteranya. Twarahawe indiri ikwiye n'abavyeyi. Ku bijanye n'amahera, ntitubona yuko amahera hari naho yo duteza induru. Okay, manager, reka ndakubaza akabazo ka nyuma, dusa n'abasozera, kuko ndazi ibibazo je nari mfise navyumvise, ariko wowe mukunzi wa Flip TV, wowe ufise ikibazo ubaza manager wa Mac Milo, ko Mac Milo muri iki gihe ntabarizwa mu gihugu cy'u Burundi, andika muri commentaire umubaze ikibazo, aracishura. Kandi sunu uba kiri ngaha, arashobora kumurondera, akatubwira n'ivyo bibazo mwatubajije. Manager, ubu umurivyo wa Mac Milo ari mu gihugu ca Canada, turazi neza yuko ari ariko arakora ibikorwa. Tumwitege kwiki vuba vuba vuba? Tumwitege kwiki Mac Melo? Arambwira yuko ariko arabategurira akaririmbo. Akaririmbo muri iyi minsi. Akaririmbo atari ururirimbo. Oya. Akaririmbo kameze neza. Gashushe, kameze neza, kayagisha. Kitwa ngo iki? Akaririmbo Manager? nako nikitwa izina risanzwe. Izina Mu risanzwe. Congereza. Niko kitwa izina risanzwe? Oya, si izina risanzwe. Ku bantu, sinzi n'ukuntu rivuga mu Kirundi. Akaririmbo ntikitwa, je nari ntahuye, nibajije ngo akaririmbo kitwa izina risanzwe, nagira Oya. niyo titre y'indirimbo. Oya, ntikitwa izina risanzwe. Kitwa ngo iki? Akaririmbo bakitwa Virus mu Virus. Kirundi samahani. Virus. Ni virus, no na virus. Yani si mu Kirundi. Yakazanye kubera ko ya corona virus. Ivyo yakirire ako kuri corona. karirimbo, ntaciye kure, iryo zina ndibaza yuko rishobora kubabwira byinshi. Virus. Virus, yani virus ye virus. ni ikintu Muca kikuja mu mwumva, mubiri. Bijanye n'ibihe turimwo, muca mwumva corona iyo turiko virus. turaja, niyo ndirimbo iyo ishobora kuba iriko iraja. Ati rero ko karimbo kazuza kagakiza corona virus, ko kitwa virus, umugero upfuye n'uwundi urawuzimya, kuko Urawuzimya. ujya waje ubwa kabiri niwe uza ukomeye cyane. Ako karimbo rero kitwa Virus. Naje ndakavuze neza ga, naje narize naho tamashuri menshi mfise. Ego rero, indirimbo rero Virus tuyitege ryari rero, manager? Tuyitege ryari? Oya, nta date itegerekanijwe iramenyekana. Manager, reka tugushimire tunakenguruka ku kuntu watwakiriye. Watwakiriye neza, agafana je nagahejeje, watwakiriye neza kabisa. Nari maze iminsi nagafata, ariko wamfashe neza kabisa. Reka tugushimire tunagukengurukira, unatumira abakunzi ba Flip TV gufyonda ka kantu twama dutumira, twama twasaraye bagafyonde. Sinzi ingene karananira no kuvuga, sinzi. Oya, murakenuye kuba mwantembereye naho atamwanya muremure nari mfise. Ndabona yuko nari nambaye ngiye gufata kamwe ngaho hepfo. Ndabona akazuba hano ni sawa, kubera iyo duherereye muri uwo Ni mu mwanya Burundi. nta gasore dufise. Donc nca nimvita abakunzi ba Flip GTV bo kugira subscribe kuri iyi chaîne. Banakomante, muze gukomanta. Icyongereza ni ukugira abonner, kugira s'abonner kuri iyi chaîne, mugakomeza mwumviriza ibiganiro bica kuri iyi chaîne, ibiganiro biyaza biteza imbere umuziki. Urakoze cyane, manager. Reka tugushimire, tunabwira wowe mukunzi wa Flip GTV gukomanta kuri ivyo wiboneye. Vraiment jeje nyine nahabutse kabisa. Shanga fyonda subscribe, like na commentaire, utubwire nyene vyinshi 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 ushaka ko twohindura canke twongereze. Kuri micro naho yari koresha umwanya, nta kindi. Turabakunda cyane. Mwah.